Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarminngaanniit, Nassiumminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput uani unamminermi aappaluttunik kiateqarlutik unammissamaartut Nuuk aamma Nagdlunguaq uani unamminermi torsorpaluttunik kiateqartussat. Normu siumut kiatilittaat Lars Møller unamminerit marluk siuttuarnikuuvoq. Unamminerit marluinnaat eqqarsaatigigaat målerparparparujussuupput. Suersarput Nathanielsen arsarluarluni ulloq siulleq GSS-imut unamminerminni arsarluartorujussuunikuuvoq unamminermi pissanganerneranut pissutaaqataalluni. Målmandeqataa Josef Chemnitz Frederiksen ippassaq Nuuk GSS-imut ajugaanerani arsarluarnerpaatut toqqagaasoq ullumikkut qanoq ulluissaartigissanersoq imaluunniit Josep saneqquteriarnissaanut aqqut Nagdlunguup qanoq eqqartorsimassaneraa pissangatigisinnaarput. Assersuisut timi atorlugu tamaviaarnissaat ilimagisariaqarparput. Aallartilersoq tassa nunatsinni assammik arsartarnermi El Clasico Nagdlunguaq aamma Nuuk. Uani unamminermi dommeriussapput Enoch Petersen aamma Erno Rasmussen Johansen. Tassa immaqa illit eqqaamasaqarfigissajunnarsaatit Nagdlunguarlu. Ilaana. Unammisarnerpassuasi. Assut amerlasoorujussuupput tassa ukiut tamaasa taanna pissangatigiuaannarparput aalajangiisooqataasarami soorlu aamma ukioq manna taamaannialersoq. Ippassaq Nuup ajugaaneratigut GSS-imut Nagdlunguaq periarfissaqarami maannakkut etsinngornissamut taamaalilluni apeqqutaagulluni soorunami uani unamminermi qanoq ingerlanersut. Uani tassa aamma målmandit apeqqutaaqqittorujussuusussaapput ippassartuut unamminermi pissanganaqisumik isiginnaakkatsinni aammalumi assersuisut forsvarit sorliit aallartilluarnerussanersut aammalumi naammassiartornerani kikkut assersuilluarnerussanersut pissanganaqaaq taanna. Taava aamma tassa appakaakkaanni assersuisut qaangerlugit taakku appakaannerit isertitsinngitsoorfigilaaraanni immaqa assigiinngissut annikissappat tamakkuupput assigiinngissutaaqataasinnaasut. Taamaattumik appakaatereernermi periarfissat tamatigut atorluartarnissaat Nuup aamma Nagdlunguup uani unamminermi pisariaqartikkumaarpaa. Lars Møller eqqumaffigineqassajunnarsuuvoq. Nuummiuni Angutimmarik Kreutzmann ippassaq aamma unammilluaqisoq. Aamma Noah John Davidsen arlaqarput ippassaq Nuup arsartui arsarluarlutik pissangatitseqataaqisut. Aamma uani angajoriit, ja, assammik arsartaleramilli. Tassa iligiittarnikuupput taava inersimasut unammersuarneranni aatsaavissuaq Angutimmarik Kreutzmann aamma Akutaani Kreutzmann imminnut unammisussanngorput. Angajua nukaaluunniit uani unamminermi ajugaassanerluni imaluunniit point avinniarnerlugit. Suu. Unammineq aallartippoq Nagdlunguaq siulliulluni. Arsamik maannakkut aallartitsivoq. Aallarteqqaartoq takuanni Angutimmarik anisimaqqaarpoq, immaqa aatsaannguaq sungiusagai arnat unammeqqammigamik, taamaattumik immaqa suli kissasserluarnera, tassami naammasseqqammermatami. Taamaattumik aallarteqqaartunut ilaanngilaq. Suu, aamma Nuuk toqqarsinnaasut ilagigamikku assersuinermi saassussinermilu taarsiisaqattaartarneq Akutaani Kreutzmannip iserteriaraa Josef Chemnitz Frederiksenip asserpaa Bruno Sandgren. Sukkangaatsiartumik arsaq ingerlaneqattaarniannguatsiarpoq. Nuuk ippassaq taanna atorluaqattaramikku sukkasuumik GSS måleraangat imaluunniit målinngikkaangat sukkasuumik siumut arpaqattaarlutik taanna aamma atorluarpaat unamminerup naammassilernerani immaqa qasutitsinerusunut ilaavoq GSS-imut. Ternerup killinganiit Kaali Lyberth uani unamminermi siullermeerluni isertitsisuuvoq. Inissilluaqqaqisoq tunuanikku. Aamma ingerlatiinnarpoq tungaani. Nagdlunguaq isertitsivoq, Akutaani Kreutzmann isertitsisoralugu. Tassa tamarmik Nuup aamma Nagdlunguup tamarmik uani unamminermi eqqumaffigisassaat isertitsisoqarpat imaluunniit arsaq annaaneqarpat sukkanerpaamik nammineq assersuisarfimmut piareeriartupallattarnissaq. Suu, uani Nuummi Kaalu anillattarami aatsaat anillappat taartissaasut, assersuisut isersinnaagami taanna atorluarpaat Nagdlunguarmiut aamma eqqartoreersimassagamikku. Mimik Kleist Andersen isertitsivoq. Aamma sassarterfigineqannginnami assersuisunit annerusumik takuneqarnersorneqarani uani unamminermi isertitaani siulleq taamaasilluni isertippaa. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Titarneq qaangerlugu nuuskiffi tummarsimavoq. Mario Gonzalezip periarfissiullualaavikkaluarpaa. Bruno Sandgren. Mette Kleist Andersen qaangiilluaraluarpoq. Sanileriit ikioqatigiinnerat uani amigalaarmat Mette Kleist Andersenip atorluaannarluinnaqqissaarpaa. Suu. Mette aamma oqimaalluni angigami unitsikkuminaakkami ataasiinnaappa arissaguniuk. Nagdlunguaq avataani saamittaqannginnertik. Ilaannikkut sanngeequtigilaartarpaat. Nuuk tunniussinerliornermigut arsamik annaasaqarpoq, unali Josef Chemnitz Frederiksenip aallartilluarnera arriillisinnerani takuarput. Suu. Ippassaq killiffinik aallartiffigiinnarpaa. Taama isikkoqarpoq. Inussivik inoqarlualaarpoq unnuk manna. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq, Bruno Sandgreen. Naliup akkorsioramiuk. Ja. Jooni Lam Nagdlunguaq. Iluatsitsinngilaq aamma uteriarsuaqataalluaramik. Nuuk assersuisui. Aallaqqaataaniit Nuummiut aallartinniarput. Qeqqanut aqutsisorivaat Joachim Christensen. Nuummiut. Taakkua Bruno Sandgrenilu nikorfaffimminnik paarlaapput. Akutaani Kreutzmann mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Paolo Lyberth tigummineqangaaraluarluni. Toqqaaraluarpoq uani. Ja. Straffiusinnaagaluarpoq. Isersimanngitsuuppoq qularnanngilaq. Suu. Straffimik sikkersimassagaluarpoq dommeri. Paolo Lyberthip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Ajunngivissumik. Assorsuaq. Ja. Iserteriagaq ajunngivikkaluarpoq. Noah John Davidsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Akutaaneq anillakkallarsimavoq Bent Johnsen iserluni. Nagdlunguami. Nuup assersuisui assut aallartilluarput minutsit arfineq siulliit ingerlareerneranni. Assaaluarpaa kisianni. Aap. Sakkortuumik Bentip iserteriagaa. Målip qulaatungaani iserteriaramiuk taamaammat asseraluarlugu unitsikkuminaakkami arsaq. Uani unamminermi Nuuk ajugaassappat Nuuk K-33-lu tallimanngorpat semifinalerumaarput, taava semifinalip aappaani Nagdlunguaq GSS-ilu unammisussanngorsinnaallutik. Suersarput Nathanielsen assiilluarpoq. Tassa taamatut inissikkaangami saamiata tungaani, talerpiata kiap sammivia apeqqutaatillugu Suersap saamiata tungaanut. Ja. Nuullattaasarumaarpaa ilimanarpoq Bruno Sandgreen isertitsivoq. Sassarfigineqannginnami assersuisuninngaanniit Bruno atorluarpaa taanna. Pinngitsoorani arlaata 3 meterit tungaanut naapigiartussaagaluaramiuk. 5-2. Minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareersut. Assut qeqqaniittut ippassaq maannamullu minutsit siulliit Nuummi assersuisuni suleqatigiilluarput. Ukua tassa Joachim Christensen aamma Leon Archer. Simon Høgsholt. Simon Høgsholt. Ja. Assuttut tigoriarsimasuugunik. Ja. Immaqa periarfissaa annertunerusimassagaluarpoq. Torrallavillugu tunniukkaluarpaat. Suu. Tamatigut Joachim Christensen, ja, suli qeqqani aqutsisuujuarsinnarpoq. Tamatigut aftalenik malunnarpoq aallartitseqattaarpoq ippassartuulli. Aqqalu Sandgreen. Dommeri tallinik kivippaa. Lars Møller. Maluk Andersenilu unammipput. Paarissuarpaali. Akutaaneq iseqqippoq. Tamatumuuna Mario González Rey anillalluni Nagdlunguami. Ateerserneqalaassaaq. Uani unamminermi nateq aallartinneqaqattaalaavissorniarunarpoq. Tassa inoqarluarnera Inussiviup aammalumi ukua unammisut ilungersornerata kingunerisaanik. Lars Møller angrebsfejlersimasoq. Dommerinik nalilerneqarpoq. Ulapilersuunngujoqqapput. Ja. Tamarmik. Titarnerup killinganut tunniuteriakkit kingulliit iluatsinngitsooqattaarpaat Nuup. Aamma nateq suli aallarteqqaalaassaaq. Qujanartumimmi Inussivik portugami. Aap. Inissaqarluarlunilu Nuummi illorsuarmi timersortarfigisimasuupput immaqa suli aallarterikkulernerussagaluarpoq natermi. Nagdlunguaq ajunngivissumik tunioraakkaluarput. Suu, kisiannili Josef Chemnitz Frederiksen ullumikkut aasiit arsarluaqaaq. Tunniuteriagaq aamma ajunngikkaluarpoq, aammali assersuisut piareersimalluarlutik, aatsaannguaq Kaarlo Lyberthimut tunniuteriarneqartoq. Joo, ukua. Immaqa erininarserianngitsoq Angutimmarik Kreutzmann isersimaqataalerumaarpoq. Aajuna, iserpoq. Aap, iserpoq. Ja, nutsinni marlunni. Ja. Siuarfigamiuk kiinaatigut attoqqillattooramiuk aajuna arriitsinnaartoq takussavarput. Suu. Ja. Ippassaq aamma arsarluaqaaq Angutimmarik Kreutzmann. Suu. Isertitat pingaarutilerujussuit unamminerup målimik ataasiinnarmik nikingaffiulluni ajugaasussarsiorfiusup pinerani Angutimmarik Kreutzmann ippassaq arsarluaqaaq. Nagdlunguaq minutsimi ataatsimi, minutsimi marlunni ataatsimik ikinnerunermini målimiittortik anillatsikkallarpaat. Oqaatigissallugu ukua aatsaannguaq qeqqani assersuisut Nagdlunguami aakajaat nukittuut qaangeruminaassaqisut oqaaseraluunniit suli taanngikkiga tassa Angutimmarik ilummut appakaatipallappoq. Dommerinut una aqutsisuata eqqaasitsissutiginnguatsiaraa sakkortuallaamik aamma taalliortoqarnaveersaarnissaa aquut unamminermi kikkut frikastertinneqassanersut allallu kinguneqartitsissutaasussat dommerit aquttussaammatigit. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Nuuk tulanngalluni 6-0-imik aallartinnini iluatsilluarpaa. Aajuna Knud Skifte isertitsivoq. Simon Høfholtilu mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Kunuuti illuanut saariallaqqittarigami. Ja, oqimaattukasiugami. Riku Rosing. Nuummi silataani Qeqqanut isertinneqarsimavoq. Ukioqqortorujussuanngikkaluarluni aamma ippassaq unammineq aamma pingaaruteqaqisoq akisussaaffimmik tununeqallattaarpoq. Aqqalu Sandgreen. Målimiittoq qulaatilaannguarlugu. Ataatsimik amerlanerunut tassani atorluarpaat Nuummiut. Suli sekundit 40. Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq, målmandilu anisikkallarlugu maannakkut tunioraarput. Saassussinermi Vitalius Lennert Nagdlunguami isertinneqarsimavoq. Nummer 9. Jens Johnsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Ingerlatiinnaavillu Nuuk isertitsivoq. Angutimmarik Kreutzmann. Tupakkunarlutik utigaanngitsoormik. Pinti immaqa ilimagisimanngikkaluaramik taama appakaalluartigissasoq. Aap. 8-4, minutsit 14-ingajaat. Måli isertut amerlagisassaanngillat maannamut. Angajuata Nuukki unitsilluarpaa. Inissarsiuussinermini ingerlajarnerusimassasoq Akutaanik Kreutzmannip ujartunnguatsiarpaa. Akutaanerup Jussi tunniuteriagaa takoreeramiuk. Aap. Tiguaa. Qanormita tunioraateriaaseq ittoq. Nagdlunguup uani misileriarniarpaa. Qeqqata tungaatigut periarfissarsiorniarnerit Nuup assersuisaat soorlu una pisoq unitseqattaarpaat. Isui maannamut periarfissarsiorneqarpallaarnikuunngillat, taama ilimagisariaqaratsigu Lars Møllerip paarilluarnissaa Nuup eqqartorsimassagaa. Nuup skifte isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Akutaanerup ajunngivissumik tunniukkamiuk. Sølvfadimut, aat. Aap. Taamatut periarfissinneqaraangamik Nuup skifte atorluangajuttorujussuulluni. Målit nikiassutaasut marluinnanngorteriarnissaannut Nagdlunguaq periarfissinneqarpoq. Una saassussineq iluatsissinnaassappat. Ben Johnsen, Akutaaneq Kreutzmannimut. Chris Benthe angillunilu oqimaakkami. Toqqaannaq unammillerniartuinik unitsikkuminaatsinneqartarami. Nuulli sukkasuumik saassussinermini aamma iluatsitsivoq. Manik Kleist Andersen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Chris Benthe oqimaannarugami paarsisumininngaanniit taanna atorluarlugu aatsaannguaq. Suu, paarsisorigamiuk, Malik Rosing. Ja. Timimigut unammillerluarsinnaagamiuk saniliminit ikiorluarneqanngippat. Suu. Qeqqani assersuisut allanngulaarnikuugamik Nuup assersuisui qeqqaniittut iluatsisimaarlualeruttortut. 9-6. Tom Ostermann Søholm. Unammiffimmut iserami. Mianersorpassuarnik nittaavigineqarpoq. Aamma nammanittaalliorpallaanngilaq. Arsaqataanermut. Ja. Udskifte. Rutinerpaa. Aap. Aamma Nuup immaqa aatsaannguaq takoreerparput, Malik taakani ajornartorsiortut immaqa sinaata aappaanulluunniit Malik Kleist Andersen taakani sinaata aappaaniittoq paarlaatsillugit imaluunniit nikisilaarlugit inississimasinnaagaluarput. Bruno Sandgren maannakkut isersimaqqilerpoq. Angutimmarik Kreutzmann. Aqqalu Sandgren. Malik Kleist Andersen. Nagdlunguamut uku sisamat qeqqani assersuisut maannamut assersuittuartorujussuupput. Aamma angillutik. Assersuisut. Ilaat eqqusuarsinnarlugu arsaq ingerlaaffimmini allannguallammat. Suersaq Bo Nathanielsen akunnattoortinneqartoq. Suu. Iserpoq. Aqqutaa tamaat isigigaluarpaa. Ja. Uuminaarnartorujussuuvoq. Sassarterfigineqannginnami. Ja. Akutaani Kreutzmann. Isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nuuk anisitaasoqarnermini målimiittoq Josef Chemnitz Frederiksen aniseriarlugu Malik Kleist Andersen isertippaat saassussinerminni. Bruno Sandgren ajunngivissumik inissaqartilluaramik. Nuuk Lars Møller paarilluaqigamiuk. Ja. Maannamut minutsit 19-inngulersut aallartisinnereersaarluartorujussuugaa. Ullumikkut unamminissaq sioqqullugu katillugit 23-nik isertitsereersoq. Nuuk tamakkepput. Malik Kleist Andersen målillu uniorlugit. Udskifte. Isertitseqqippoq. Taamaasilluni målinik ikiassutaasut marluinnanngoqqipput. Taamatut ingerlaannarniarunik mumereernermi pissangatitsilaavissorniarunarput. Ilaana. 11-9. Minutsit 20, målit 20. Tassa eqqaasarpoq taanna kikkut assersuinermi aallarteqqaassanersut målimiittullu tigooqqaassanersut uani aalajangiisooqataasussaavoq unamminermi. Dommerit tallini soorlu kivingaalissagaa. Aarimmi maannami tunniussinerit arlaqarunnaartut. Bruno Sandgren isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Sandgren, Bruno Sandgren appakaannerani Knuuti, Knud Skifte uani takuarput annerpasilaarpoq. Aatsaannguaq una. Una Angutimmarik Kreutzmannip isertitsinera. Kunuuti aamma sukataaqigami aniumannginnaq. Suu. Anneraluarluni. Ala. Sunamita misilinniarpaat, Malik Kleist Andersen periarfissarsiorpoq. Titarnerup killianut Kaali Lyberthimut arsaq apuutingajavikkaluarpoq. Sakattaasoqarmalli Nuuk arsamik aallartitsissalluni. Lars Møller minutsini marlunni anisinneqarpoq. Noah John Davidsen isuaniit imaluunniit suli kinguneqartitsissutaasoq sunaassanersoq eqqartoqallarpaat. Ja. Uani takulluannginnakku skærmimi asseqqagami naluara arriitsinnaanera takusinnaaneripput. Larsi pissangatitaalaagallarpaa. Ja. Kanna. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Maannakkuumarpoq. Aap. Takunnginnakku qanorpiaq pisoqarnersoq. Kaali Lyberth strafferluni isertitseriassaaq. Isersaarnerani aamma tioqqaarlugu. Suersarput Nathanielsenip assersuaraluarpaa. Ja. Timeout, Nagdlunguup piumasarigaa. Eqqaamallugu aftaleerput. Aaku. Presseqattaarput, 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 unitsinneqanngivillutik. Aatsaannguaq, aatsaannguaq, torrallaavillugu forsvarerput. Bakkeqaaq playmaker. Presserpaat uteqattaarput. Tunniukkaalu. Isumaqatigiissutaareersut eqqaasitsissutigineqarnerorpasipput. Ja. Nagdlunguup uani akutaanerup, akutaanerup titartarpasippai taakku isumaqatigiissutigereersimasatik immaqa saassussinermi suut ingerlannerlugit aammalu assersuinermi immaqa aamma aftale suunersut tassani takutippaat. Målimiittuusoq anisikkallarlugu Nagdlunguup saassussinermini. Arfiniliunissani ujartorpasippaa. Periarfissarsiorput Thalius Lennert, Bent Johnsen. Carlo Lyberth. Arpaffissaata tungaanut alloriarsimasoq Inok Petersenip ussersorneratigut eqqoriarsinnaavarput. Taamarsuunngikkaluarpoq. Ja. Oqimaassutsikkut. Ja. Assigiinngissuseq uani pissutaaqataanerunnguatsiarami. Suu. Nuutsoq Silassen Gorm isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. 13-10. Unammineq aamma nuannivippoq. Suli mumeraarnermi qanorluunniit pisoqarsinnaavoq målit nikiassutaasut muminnissap tungaanut allannguuteqanngippata. Joachim Davidsen. Taanna suersarpoq Danielsenip assersuarpaa. Minutsit kingulliit assut assiilluaqattaarpoq. Angutimmarik Kreutzmann isertitseqqippoq. Ullumikkunaasiit assut takutitsilluarniarunarpoq. Oo, taanna ilisarnat ataaseq ilagivaat avammut pissikkaluarluni kisianni måli tamapajaat inissiiffigisinnaallugu. Lars Møller isertitsivoq. Aallartinnerluni. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Minutsit arfiniliunnaarput muminnissamut. Nuuk siuaqqanani annertusiallatseqqilaassanerlugu, imaluunniit mumilivinnermi pissanganeq annertuseqqilaassanerluni. Henrik Kleist Andersen, tassa målmandip saamiata tungaanooravillugu, tamatumuuna talerpiata tungaanut inissikkamiuk målmand akunnattoortillugu alaavippaa. Aamma sassarfigineqannginnami. Nuuk Sivertsen aamma arajutsineqarpoq. Ja. Qanoq pisoq. Ja, tassa aamma assiilluaqqippoq. Målmandit ullumikkut aamma takutitsilluaqaat aajuna. Ja. Sukkasoorujussuarmik sekundit marluk pingasut ingerlanerinnaanni arsaq illuatungaanut pipallakkaangami. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Nikingassut annikilliallaqqilaassanerluni. Akutaanik Kreutzmann sakattarneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqissaaq. Vitalius Lennert qeqqaniippoq, Ben Johnsen talerpiata tungaani, Akutaanik Kreutzmannillu saamiata tungaani. Akutaanik Kreutzmannip uani unamminermi isertitaanut pingajuat isertippaa, målit nikingassutaasut marluinnanngorput. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Malik Rosing isorpiaanut Nuuk maannakkut inissippaa Noah John Davidsen qasuersaarallartoq. Angutimmarik Kreutzmann sassaqattaarsualaarpoq, Nukki sassaqattaarsualaarpaa. Nuka umisuppasittarusuu taaka. Minutsit pingasut sekundit toqulit amigaataasut Nagdlunguaq maannakkut qanormita periarfissarsiussava. Tunniuteriagarli iluatsinneqarani. 16-13. Unamminerup naajartornera qasujaassutsimi aamma piumasaqarfiungaatsiartussaassammat Nuuk taarsiillattaanini unamminerup naammassiartornissaanut iluaqutigiinnariaavaa. Ja, Akutaanerup. Aamma assortunngivippaa, ja, straffertussanngortitsisoqarnera. Uani assersuisut saavani inissisimaffimmik paarlaataqattaarlutik pinerat Nuuk periarfissarsissutigigamiuk. Suu. Carlo Lyberth suersap aatsaannaq assaraluarnikuuaa qanormita maannakkut. Tamatumuuna inissilluarlugu. Ajorpasinngikkaluarpoq. Inisseqqanera Ilimagipajaareersimagaluarpaa tassuunaassagaa. Ugguarpasippoq aamma. Målinik nikingassutaasut marluinnanngoraluarsinnaarlutik maanna sisamaalerput. Minutsi ataaseq sekundit 45 amigaataasut muminnissamut. Taanna kisianni meteriaraluarpaat. Aluaa kiagun pissutaaqataanersoq. Nallunnguup tunniuteriartagaa kingulliit. Joo. Akoruminaatsumik inissillattaagami. Suliareqqissallugu ajornakusoortumik pisarlutik. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu piffissaasoq sunamita misilissavaat. Erik Kleist Andersen isertitseriaraluarpoq teqeqquaniit. Aqqalu Sandgreen taaka aallartitsissalluni piareerpoq. Periarfissarujussuaq. Ja. Taannali suersarpoq Nathanielsenip. Assersualaavissorpaa. Ajornakusoornartorujussuunnguarsinnaasimagaluarami Nagdlunguamut muminnermi målinik sisamanik kinguaqqalersimasuugunik. Taanna suersarpoq Nathanielsenip pinngitsoortikkallarpaa. Assut immikkoortup siulliup affaa kingulleq assiilluaqattaarpoq suersaq. Ben Johnsen. Teqeqquaniit. Sekundit quliinnanngorput. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Nuuk 17-eraaqqalluni siuaqqavoq, Nagdlunguaq 13-eraartoq. Målit nikingassutaasut sisamat muminnermi takussavarput Nuuk siuarnerujartulerumaarnersoq imaluunniit Nagdlunguaq suli qanilliimeqqissinnaajumaarnersoq. Pissangalluta minutsit 30 kingulliit aallartittussat minutsini qulinik tullerni utaqqinerani nalunaarsimalaarallassagut. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.